يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، صل ربي وسلم على خير المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وحكما. رب زدنا علما نافعا وارزقنا فهما ووفقنا عملا مقبولا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Sadhâjâ para alim, para ulama, langkong-langkong salèrana sè molja Kè Haji Baisuni Siroj, salèrana sè molja Kè Fawaidur Rahman sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para pengurus Majelis Ta'lim Raudhatul Muta'allimin, sadhâjâ para dewan penasehat, salèrana sè molja Kè Haji Abdul Hamid Busyiri, salèrana sè molja Kè Haji Husin Jamal, jhughânan Ketua Umum Majelis Ta'lim Raudhatul Muta'allimin, Kè Haji Muhammad Ahsan Jamal, Kèyaè Bayaquni, Kèyaè Bahruddin, Kèyaè Munib Hadiri, sareng sadhâjâ para kèyaè-kèyaè sè laèn sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ para ketua kelompok, juru parkir, keamanan, konsumsi, pembantu umum, sareng laèn-laènnèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' loppa jhughân tuan rumah sakeluarga, Bu Matsari, sareng sadhâjâ keluarga sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ngèrèng langkong dhimèn bhâdhân kaulâ mamojhi syukur dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, areng-sareng maos alhamdulillahirabbil alamin. È kasempadhân sèyang arè samangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ èkasokanè sareng Ghustè Allah untuk bisa aghi-pangghi polè è tempat sè molja ka'dinto. È dhâlem rangka tuan rumah sè partama amolod, ta' ènggi? Moghâ-moghâ tuan rumah sakeluarga bhâdhân kaulâ sè hadir kèngènga syafa'at dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri dhunnya kong-langkong è alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Nomer dua, dalam rangka hol, niyat ngaholè bângaseppo bân keluarga sampon sobung è omor, sadhâjâ amal saè sè èkalako, parjuwangan, sadhâjâ pangorbanan, moghâ-moghâ ghânjhârânna èpadâ-padâ sè èkaèholèn, sè èngghâ èparèngè sapora sè ghi' dhusana, èpadhâddhi orèng salamet bân molja di alam kobhur sampè' alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sè nomer tello' kènto walimatul haji atabâ salameddhân dâteng dâri Mekka. Moghâ-moghâ sè rabu dâri Mekka ka'dinto abhâkta'a barokana tana soccè, tana Mekka bân Madinah, katarèma'a sadhâjâ amal ibadana, bhâdhân kaulâ sadhâjâ mèlowa katampèyasanna barokana. Sè ghi' ta' dâpa', moghâ-moghâ èparèngaghi dâpa' dâ' Mekka Madinah. Sè ampon dâpa' mandhâr dâpa'a polè. Bisa alèng-lèng atawaf è Ka'bah, bisa acabis dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Dhi'-bâri'in dhi' compo' ca'èpon ka kanto, entar aziarah, can rèng Madhurâ entar asajârâ. Ca'èpon èparèngè sajâdâ bân mènyan. Mon ghulâ mènyanna ta' patè bhuto. Insyaallah ghi' tangè sè matèya. Mon sajâdâ atabâ surban bâdâ ngen-angen. Dâ' molèn dhâggi' nyandhâng surban dârè. Amin Allahumma. Pola bâdâ rè-karèna. Amin Allahumma. Amin. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Bhâdhân kaulâ è kasempadhân arè samangkèn abahas tentang masalah muamalah, pertanyaan sè terakhir, karena dhimèn bâdâ dua pertanyaan. Sè pertama, masalah orèng mondhut otangan ka bank, ta' ènggi? Ampon lastarè èjâwâb bahwa mondhut obâng ka bank atabâ salaènna bank, mon ghi' bâdâ bunto'na artèna abudhu', tettep èhukumè riba atabâ akadda ka'dinto akad sè haram, ta' ènggi? Aotang ka bank atabâ makè bânnè ka bank, mon ghi' ato' bunto', can sabbhâna kettos. Aotang 50 nyerra 100. Atabâ tongket. Aotang sèttong nyerra 50. Mon ato' bunto' ka'dinto hukumma riba, artèna akadda ka'dinto ta' bersè. Ollèna obâng sanaos hasèl, hasèlla ka'dinto bânnè paddhângnga anomeran pèssè 50.000, 100.000, tapè hakèkatta ka'issa bânnè nekkem pèssè, bânnè merghem pèssè, tapè nekkem apoy naraka. Sè dhâ'âr bânnè adhâ'âr dhâ'ârân, manabi kaollè dhâri bhârâng riba bân bhârâng haram, bânnè adhâ'âr nasè', tapè hakèkatta adhâ'âr apoy nora. Moghâ-moghâ jâwâbhâghina, amin, Allahumma amin. Kemudian, pertanyaan sè nomor 2 dhâri anggota dhimèn, kadhi ponapa solusina manabi bâdâ orèng kapatèyan, ternyata ma' kodhu nyerra'ana otangnga orèng sè andi' matè. Orèng sè matè ma' kodhu nyerra'ana otangnga orèng sè matè. Bahkan dhing lastarè tahlilan, lastarè to-pèto ka'dinto nambâi otang, ca'èpon, ta' ènggi? Karena bânnya' pemakaian, bânnya' biaya sè èkorbhânnaghi, mulai dhâri prosesi abhendhem ngoburraghi sampè' tahlilan to-pèto ka'dinto bânnya' biaya, sèngghâ ca'èpon sabâgiyân dhâ'-padhâ'â bân rèng ato-manto saka'dinto, ta' ènggi? Ka'dinto bhâdhân kaulâ sè pertama, ajellasaghina dhimèn tentang orèng nyolataghi mayyit. Laèn bân sè nomer 2 ka'dinto orèng abât-labât. Manabi orèng nyolatè mayyit, bâdâ orèng è tatangghâ bân è sekitar bhâdhân kaulâ sadhâjâ adhingghâl omor, maka hukum nyolataghi mayyit ka'dinto hukumma fardhu kifayah. Fardhu, mon fardhu artèna wajib, wajib èsolatèn, tapè fardhu kifayah. Ponapa fardhu kifayah kowa? Cokop sèttong. Sakampong, sè pentèng kor la bâdâ sèttong sè nyolataghi, sè laèn sanaos ta' nyolataghina ta' ponapa, ta' mèlo dhusa, ta' ènggi? Nyamana fardhu kifayah. Mon pas sakampong tadâ' sè nyambhâjângaghi nyolataghi mayyit, maka dhusa kabbhi. Dhâddhi sè ngoca' fardhu kifayah kowa, cokop kor la kasorang nyolataghi, sè laèn makè ta' nyolataghina ta' ponapa, kèng ta' ollè ghânjhârân. Ènggi? Cokop rèng kasorang. Mon fardhu ain, tongghâlla solat dhuhur, solat Jum'at, ka'issa nyamana fardhu ain. Ponapa fardhu ain? Sakabbhiyânna orèng wajib ngalakonè. Nyamana fardhu ain. Apasa? Sakabbhiyânna orèng sè mennowè syarat wajib ngalakonè. Mon fardhu kifayah, cokop sèttong. La tamaso' dhâddhi parwakilan. Mon la bâdâ sèttong nyolataghi sakampong ghellâ', maka sè laèn ta' noro' dhusa, ta' ollè dhusa. Mon fardhu ain, sakabbhiyânna wajib ngalakonè. Paham, ènggi? Mon nyolataghi mayyit, hukumma fardhu kifayah, wajib, kèng cokop kor la bâdâ rèng sèttong sè nyolataghi. Mon orèng entar abât-labât kadhi ponapa? La mon abât-labât ka'dinto, hukumma sunnat mon ghi' ta' ollè 3 arè. Bâlina polè, abât-labât ka orèng matè ollè kasunnatan mon ghi' ta' ollè 3 arè. Ka'dinto kitabbhâ è lem kitab Irsyadul Ibad bhâdhân kaulâ samangkèn, sunnat ata'ziyah, sunnat entar abât-labât ka orèng adhingghâl omor, manabi ghi' ta' dâpa' ka 3 arè. Mon lèbât dhâri lo-tello, maka hukumma alabât ka'dinto, hukumma alabât ka'dinto la ta' ollè kasunnatan, ta' ollè kasunnatan ata'ziyah mon lèbât dhâri lo-tello. Kemudian masalah lè-ollè. Mon bu-ibu, mon ta' lè-ollè entar bât-labât, ta' dhâddhi, ta' ènggi? Mon bâi-lèmbâyân. Kadhi ponapa? Samè, lè-ollè ka'dinto ta' wajib, tapè hukumma sunnat. Hukumma È dâlem sèttong riwayat hadis Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'ènto sahabat, sala sèttongnga sahabat, tatangghâna Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto adhingghâl omor. Akhèrra Kanjeng Nabi ghi' ghubâr ka dâlemma. Polana bâdâ tatangghâ adhingghâl omor, Kanjeng Nabi ghi' ghubâr. Adhâbu dâ' Siti Aisyah, "Aisyah, aghâbây manèsan. Aghâbây manèsan, awa' bâdâ tatangghâ adhingghâl omor." Untuk ponapa? Untuk èghâbây lè-ollè ka orèng sè kapatèyan. Dhâddhi hokomma lè-ollè panèka ta' wajib, tapè hokomma sunnat. Mon ta' lè-ollè kadhi ponapa? Ghi' ollè ghânjhârân sèttong, ghânjhârânna alalabât. Mon ghi' lè-ollè nyambi bherrâs saompama, ollè ghânjhârân duwâ'. Ghânjhârân ponapa? Nomer sèttong ghânjhârân alalabât, nomer duwâ' ghânjhârân aparèng sodako. Kemudian samangkèn sè terakhir, ka'ènto hokomma orèng aparèng dhâ'ârân ka orèng sè kapatèyan. Kapan kapatèyan, biyasana bâdâ sè mangkat ka pasar ngonè'è jhuko', bâdâ sè macco bherrâs, bâdâ sè maddhung untuk atana'aghi orèng sè ngallè kobhurân, karna kèsa rèng ngallè kobhurân sara, ta' ènggi? Kemudian sè aladhinè mayyit, kemudian sampè' abhendhem, kèsa biyasana èdhâ'âri. Terros bâdâ polè sampè' tahlilan 1 sampè' 7 arè èberri' thèng-conthèng, ta' ènggi? Hokomma kadhi ponapa ka'ènto? Ghi panèka abâk bhidhâ kalabân kabiyasaan sè bâdâ è Madhurâ. Manabi è Jhâbâ, è Jhâbâ kèsa dhân ghulâ mangkèn daerah Jatiroto, Jember ka'ènto. Orèng mon abât-labât, dâ' molèna ta' èssè ponapa. Ngèbâ pèndhèng, atau ngèbâ tas, dâ' molèna ta' èssè bherrâs, ta' èssè ponapa. Ta' èssè nasè' atau ta' èssè, ta' èsèbi'in lè-ollè dâ' molèna, ta' ènggi? Mon è Madhurâ biyasana èsèbi'in nasè' atau èsèbi'in emmè. Atau daerah Bhângkalan bâdâ jhughân kadhi ka'ènto. La ka'ènto sè nètè dâ' ka sunnat. Kadhi ponapa hokomma orèng atana', orèng atana' atau orèng rèken ghâllu atana'aghi orèng untuk kapan orèng abhendhem atau tahlilan ka'ènto hokomma makro. Hokomma makro. Kèng ta' sampè' dâpa' ka tingkatan haram, ka tingkatan haram ta' dâpa' ka'ènto. Ka'ènto katerranganna jhughân sami è dâlem kitab Irsyadul Ibad. La ka'ènto apa-napa ma' makro? Makro ka'ènto bhunten ta' dhusa. Sampèyan atana', orèng sè ngallè kobhurân ghi' tako' lapar, niyat nyadâkaè sè matè polè. Bhunten, makro panèka ta' dhusa, ta' dhusa. Kèng mon èdina'aghi ollè ghânjhârân. Tapè tèmbhâng èrasanè bi' orèng, bi' orèng-orèng lesso saompama, pas ta' ètana'aghi saompama. Ka'ènto kan tamaso' pas nyegghâ orèng arasanan, ka'ènto kan ollè ghânjhârân, ta' ènggi? Mon hukum asalla, orèng aparèng dhâ'ârân, baik nasè', aèng, bân laèn-laènpon, molaè dâri pamatèna sampè' ghântè mètto ka'ènto, hukum asalla ka'ènto makro. Hukumma makro. Apa-napa? Kèpona ulama ka'ènto kunna na'uddu bi' ulama ka'ènto èangghep mon aghâbây dhâ'ârân untuk ngangka'èn orèng sè abât-lalabât atau orèng sè ladhinè mayyit, èangghep padâ bân niyaha, padâ bân niyaha. Ponapa niyaha ka'ènto? Orèng sè agingging polana kapatèyan. Emma'na nangès tanpa nèser, emma'na nangès, pas nangès. Saompama. Nangès jhâ' la nèser, ta' ènggi? Ka'ènto mon nangès ka'ènto nyamana niyaha. Niyaha ka'ènto nangès agingging sampè' agingging hukumma makro, ta' ènggi? Ta' pa-napa, kèng hukumma makro. La mon nangès kapatèyan sampè' ngancanaghi pèyatan, sampè' gelas èpenthongaghi, nemmo pèrèng èpenthongaghi, pèyatan èpabellâ kabbhi, ka'ènto hukumma haram. Hukumma haram. Atau sampè' ngobbhâr kalambhi, atau rè-nyarè kalambhi, ka'ènto hukumma haram. Apa-napa mè' èhukumin makro bân haram? Karena berarti orèng mon keterlaluan meratap, keterlaluan bersedih, berarti seakan-akan orèng ka'ènto bâk-abâk ta' narèma kapaparèng sè ampon èpastèyaghi sareng Ghustè Allah. Bahkan è bâkto Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bâkto Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto sèdhâ, ka'ènto sosan saalam, sampè' sahabat ka'ènto bânnè kor ghun nangès, Tapè sampè' bânnya' sè mortad. Ma' bâdâ nabbhi matè, ma' bâdâ nabbhi sèdhâ, sampè' kalowar dâri Islam. Bâdâ sè ta' asholat, bâdâ sè ta' aberri' zakat. Apa-napa? Karna Kanjeng Nabbhi sèdhâ. È sèttong bâkto karna ngèdhing bhertha, bâdâ sahabat adhâbu, "Satèya Nabbhi Muhammad la wafat." Ca'èpon sala sèttong sahabat. Langsung Sayyidina Omar kènto meccat peddhângnga. Èpeccat peddhângnga bi' Sayyidina Omar. Sapa'a bhâi sè ngoca' Nabbhi Muhammad rè matè, ètoghellâ bi' engko' lè'èrra. Ta' ollè bâdâ ngoca' Nabbhi Muhammad matè. Sapa sè ngoca' Nabbhi Muhammad matè, bi' sèngko' ètoghellâ cèthagghâ. Dhâbuna Sayyidina Omar. Apa-napa? Karna sakèng seddhina, sakèng tarèsnana dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra, tadâ' sahabat sè bângal negghu', karna Sayyidina Omar kènto sahabat sè palèng ganas, sè palèng katako'è. Sahabat-sahabat sè laèn nyèngghâ, tako' ka Sayyidina Omar. Akhèrra, èngghi èntarè bi' Sayyidina Abu Bakar. Dhâbu Sayyidina Abu Bakar, "Man kana ya'budu Muhammadan, fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana ya'budullah, fa innallaha hayyun la yamut." Sapa-sapa orèng sè nyembhâ ka Nabbhi Muhammad, maka saongghuna Nabbhi Muhammad satèya ampon wafat. Tapè sapa-sapa orèng sè nyembhâ dâ' Ghustè Allah, maka ketahuilah bahwa Ghustè Allah hayyun la yamut, odi' salanjhâng-lanjhângnga. Engko' bân kakè rèya bânnè nyembhâ ka Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad rèya sèdhâ ella biyasa. Nabbhi Muhammad rèya manossa biyasa. Engko' bân kakè rèya nyembhâ Ghustè Allah. "Man kana ya'budu Muhammadan, fa inna Muhammadan qad mata. Wa man kana ya'budullah, fa innallaha hayyun la yamut." Sapa-sapa orèng sè nyembhâ ka Nabbhi Muhammad, maka Nabbhi Muhammad satèya la tadâ'. Tapè sapa-sapa sè nyembhâ dâ' Ghustè Allah, maka saongghuna Ghustè Allah Ta'ala arèya odi' salanjhâng-lanjhângnga, ta' kèra bhâkal matè. Kènto dhâbuna Abu Bakar, sèngghâ Sayyidina Umar kènto pas sadar. Sayyidina Umar pas sadar. Dhâ' abâli polè dâ' ka hukum, manabi hukum aslina, orèng aberri' thèng-conthèng ka tahlilan, atabâ aberri' dhâ'ârân ka orèng sè ngallè kobhurân, bâdâ nyerrataghi hukum aslina makro. Ta' ènggi? Hukum aslina makro. Tapè, ca'èpon almarhum Kè Haji Dasuki abâdhân ghulâ, mon pas orèngnga andi', pas ta' nyadhâkaè ka sè matè, ta' ngèrèm Fatihah, ta' nyadhâkaèn, orèng sè ngallè kobhurân la ta' èberri' aèng lekkan, sè atahlil ta' èberri' thèng-conthèng saompama, maka sè matè kènto ca'èpon Kè Dasuki èkoca' matè bhângka. Matè bhângka, tinggal ngèrèng, terrossaghi kan la kènto, tamaso' kènto kan hukumma makro ta' ènggi. Abâ' niyat abhâktè ka bângatowa, niyat arebbhâin, kor jhâ' iman, kor jhâ' ghurungghung ta' ènggi. Kor jhâ' ketter, kèng sangkolla bânnya', kèng iman sè jhulâ dhâng-kadhâng ta' ènggi. Ngèrèng, abhâng-sombhâng satarètanna mon ta' andi' ngèrèng, ponapa nyamana, niyat nyadhâkaèn mayyit, ta' ènggi. Dhâddhi ampon terjawab, ènggi mon sampèyan saompama, jhâ' orèng pas tahlilan dhulâ ngabi' 20 juta saompama. Enca'an pasèra, yâ mellang mon pas bân arè nyambelli, bân arè nyambelli, saompama, ghi' ngonjhâng son terop, rèng-sabhârâng, kènto mungkin ènggi bisa èpakènè', ta' ènggi. Parèngè tahu bân su'u, yâ, parèngè sè tenggheng, saompama. Bisa èpakènè', bisa èator. Yâ, mon ko' tellor, ko' sapè, ko' atè, ghi' rajâ otang ongghu. Ghi' bisa èpakènè' songghun kènto. Ta' ènggi? Kènto ampon terjawab manabi hukum aslina, kènto, hukum aslina ngangkè'an kènto hukum makro. Tapè kalabân niyat, abâ' niyat abhâktè dâ' bângaseppo, niyat nyadhâkaè rèng seppo. Karna ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Irhamu mautakum bid-du'a'i was-shadaqah." Mon kakè nèser ka rèng matèna kakè, bâdâ kaluwargana matè, mon kakè nèser, maka carana bâdâ duwâ'. Nomer sèttong, panèser kalabân adu'a. "Ya Allah, sapora'aghi emma', ya Allah. Ya Allah, sapora'aghi embu', ya Allah. Ya Allah, sapora'aghi kaka' alè, ya Allah." Mon nèser nomer sèttong, carana du'aaghi, mènta'aghi sapo. Nomer duwâ', awis sodaqoh atabâ sadhâka. Andi' kocor, bâgi ka na'-kana' yatim, niyat sadhâkana rèng towa. Andi' pèssè, sabâ' ka amal jariyah, niyat sadhâkana orèng towa, panebbhussa dhusana rèng towa, atabâ pangangkèsa sèksa kobhurrâ rèng towa ka'ènto, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Irhamu mautakum bid-du'a'i awis shadaqah." Bellessa bâ'na kabbhi dâ' ka orèng matèna bâ'na kabbhi kalabân du'a atabâ sodako. Dhâddhi, sè adhâ'ârin orèng sè aladhinè mayyit sampè' ka pètto, 40 arè sampè' 1000, bân laèn-laèn samacemma ka'ènto niyat nyadâkaè orèng sè ampon sobung è omor. Thank you. Paham? Yâ, ka'ènto mungkin sè bisa sampèyaghi, cè' bhungana manabi bâdâ usulan dâri anggota, kor kèng terro taowa ongghu. Kor kèng terro taowa, jhâ' tes-ngetes. Mon ngetes biyasana bu-ambu kobong. Thank you. Mon kèng ta' onèng ta' pa-napa. Jhâ' sampè' niyat nyinggung, jhâ' sampè' niyat ngetes. Kan can sabbhân kèsa. Dan ghulâ sakanca'an ka'ènto, ra-lora sè laèn ka'ènto, èlmona ghi' kè'-nèngkè'. Ta' sempat mondhuk ka Mekka ghi'na. Dhâddhi, mungkin ka'ènto ponapa nyamana èlmona ghi' kè'-nèngkè', tinggal jhâ' tes-etes ghâllu. Mon kèng terro onènga, ghi' ta' pa-napa, kor kèng terro onènga ongghu. Sadhâjâna moghâ-moghâ dhâddhi èlmo manfaat, bisa èamallaghi, dhâddhi èlmo sè manfaat, sehingga dhâddhi jhâlânna salamet dâri abâ' bân ommat Islam sadhâjâna. Sakèyanto sè bisa sampèyaghi, korang langkongnga salalu panyo'on pangapora. Hadanallahu wa iyyakum siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.